Dzawdeuv khof, sanqbof guidzaw dzaw-eu. Aqma, aqda, ma, da, aqlaf, aqlaf, aqda, aqlaf, aqma, aqlaf, aqda, aqma, aqma, aqda, aqlaf, aqli, aqli aqlaf, aqli-euq aqlaf, aqma-euq aqlaf, aqda-euq aqlaf, laf, ma, da, li. Lar-a, aqma lar-a, aqda lar-a, aqli lar-a, maq, aqma maqlar-a, aqda maqlar-a, lar, ma, da, maq, li. Armir, aqli-euq armir, aqma-euq armir, aqda-euq armir, aqli-euq armir lar-a, da, mir, li, lar, ma. Aqbur, aqbur lar-a, aqli maqlar-a, armir lar-a, aqda maqlar-a, aqma-euq armir maqlar-a, bur, lar, maq, li, da, mir. Nyaef-a, aqli armir-anr nyaef-a, aqda armir-anr nyaef-a, aqma aqli-euq armir-anr nyaef-a, aqbur aqli-euq armir-anr nyaef-a, ma, nyaef, bur, mir, li. Aqpiq, aqda aqma lar-a, aqbur aqpiq maqlar-a, aqpiq-eu armir lar-a, aqbur armir-anr diq-a, mir, maq, lar, diq, bur, piq. Saqlaq, aqpiq saqlaq ghawr-a, aqma saqlaq ghawr-a, aqbur saqlaq maqghawr-a, aryuif saqlaq maqghawr-a, saq, ghawr, yuif, maq, laq. Ka, aqpiq saqlaq ka, aqbur aryaev ka, aqma ardu ka, aqda ardu maqka, ka, du, bur, yaev. Yar, aqpiq yar-anr ir-a, aqpiq-euq yar maqkaq-a, aqpiq saqlaq ka ir-a, aqpiq saqpir ka ir-a, pir, kaq, ir-a, yar, laq, piq. Naqpaf, aqpiq naqpaf nar-a, aqli naqpaf puq-a, aqbur naqpaf maqnar-a, aqda aqma naqpaf maqpuq-a, puq, nar, naq, maq, paf. Caer, aqda caer ka ir-a, aqma caer ka ir-a, aqda cartsaq nar-a, aqma cartsaq maqnar-a, caer, car, ka, nar, tsaq. Aqbawr, aqbawr caer lawf-a, Aqpiq caer zar-a. Aqbawr-euq aqkuir puqlar-a. Aqpiq-euq aqkuir maqpuq lar-aq. Caer, kuir, zar, puq, lawq. Bafpu. Aqli bafpu nar-a. Aqli-euq bafpu puqlar-aq. Aqbur-euq bafpu maqnar-a. Aqpiq-euq bafpu maqnar-a. Puq, bur, baf, pu, nar, li. Jav ghaq. Aqbawr jav ghaq jav mae. Aqbawr jav ghaq dawr mae. Aqpiq maqnar-eu mirnae, aqpiq jav ghaq maqdawr-a. Dawr, mae, jav, bawr, ghaq.